êpul krŭ Đêga, tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng mdrŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Đêga êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn alum kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đing hmư̆ sang đŭng săm lôi đêm ră niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn kơ mnuih êpul lah ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei anak Đêga čư̆ čhiăng drei ênguôt snăk klei hdĭp hruê anei. Si ngă drei ƀuh, msĕ si klei mmuñ kahan miêt wa khua mduôn drei đưm kahan yang ƀuôn drei mmuñ, êmô kbao, pưk sang đang phê jih pha Yuăn. Hruê anei jing djŏ sĭt. Snăn drei ƀuh hlăm anôk anei brei diih dlăng hlăm video anei. Ênguôt snăk. Si ngă Yuăn ngă. Yuăn nao čăm pưk, Yuăn nao biêng sang, Yuăn nao mă êdeh čŭk, čŭk hĕ sang, mă êdeh čăm hĕ, čŭk hĕ. Leh anăn mă msĕ si klŏ smăng anăn, dơr hĕ ƀăng đŭng ti djiêu anăn. Kčao hĕ ƀăng đŭng, ênguôt snăk. Anăn jing ti anôk ti Krông Năng, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk, ênguôt snăk. Ƀiădah drei dlăng, hlei lăn anăn, lăn anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Anôk amĭ dơr la, ama dơr sôk, anôk amĭ kkiêng kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Ti ƀuôn Ama Thuột arăng iêu, ti Dak Lak. Ƀiădah hruê anei si ngă, brei drei dlăng ti video anăn. Pôlis Yuăn klin, djuê ana Yuăn klin, nao pŭ hĕ mdô mdê ba ptač, nao pŭ hĕ msĕ si hip huôm ba ptač, nao mă hĕ bưng gŏ dưm ptač. Ñu lač đưa cho họ, cho đàng hoàng, để cho đàng hoàng. Si ngă lŏ để lĕ, nao mă êdeh, nao kčao, mă êdeh, nao čŭk, mă êdeh, nao biêng. Ênguôt snăk kơ mnuih êpul lah. Snăn, jih jang klei anăn. Yuăn dôk bi răm, Yuăn dôk bi rai, Yuăn dôk ngă măk, Yuăn dôk ngă ƀai, Yuăn dôk plah mă lăn ala êa djuh drei. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk aduôn knuê aê đưm dih Yuăn bi mdjiê. Ƀiădah ñu čiăng dưi ƀiă phŭn dô. Hruê anei ƀrư̆ hruê ƀrư̆, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ ênguôt đei yơh, amâo thâo lŏ bĭt jing ôh. Snăn bi hmăng snăk kơ amiêt, kơ awa, pô ñu pia kŏ rơbâo hlâo rơyap. Đa đa hlăm čar Mi, đa đa hlăm čar Prăng, đa đa hlăm čar Kanada, leh lu boh čar arăng dôk djăp ala čar mơ̆ng lăn. Nao wĕ drei, asăp ruĕ ruĕ wĕ drei sa klông, dlăng wĕ kơ bruă Yuăn dôk rông ba, anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Yuăn dôk čăm sang, Yuăn dôk čăm pưk, Yuăn dôk mă krư̆ đăl čăm biêng, nah mdjiê, msĕ snăn ơ găp mnuih êpul. Ênguôt snăk. Ƀiădah jih jang klei anăn, kâo bi hmăng mơai kơ amiêt awa khua mduôn, nao sa pruê̆ ruê̆ sa klông, nao sa pruê̆ ruê̆ sa êlan. Si ngă, drei ƀuh, ênguôt snăk, ênguôt snăk. Kâo amâo thâo ôh hlăm amiêt, hlăm awa, hlăm khua mduôn. Kâo ƀuh, tlei anôk pô lăn anăn ñu mă, jing kâo dlăng msĕ si lăn kâo yơh. Hlei pô ñu krư̆, hlei pô ñu kđăl kâo dlăng ñu krư̆ kâo yơh. Yua ya ngă, kâo tuôm thâo kơ klei knŭk kna klin. Găn jih leh kơ klei bi mdjiê kâo. Ƀiădah Aê Diê rông ba kâo hdĭp truh hruê anei, kâo ênguôt snăk. Snăn yơh kâo thâo hlăm kơ jih jang mnuih. Snăn kơ klei kâo ƀuh, klei knŭk kna klin ngă. Ya ngă, kâo mâo msĕ si amiêt awa kâo, nao kahan yang ƀuôn ƀơ̆ dliê, msĕ snăn. Ñu ngă kơ amĭ kâo, ñu ngă kơ ama kâo. Leh awa nao truh ti ala čar Mi, gơ̆p êt sa prăk si ngă. Ñu lač prăk ñu mtam Yuăn klin. Nao blei êa pui. Si ngă. Mkra êdeh, nao blei êa pui čiăng nao krih. Nao yơh dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn Dhă Prŏng truh ti khu Trung Cao. Mkra êdeh amâo thâo leh ôh. Thŭng êa pui dôk ti rŏng êdeh. Leh truh dơ̆ng mơ̆ng sa hruê mtam mkra. Ngă dah dơ̆ng giăm êlan ƀuôn dih amâo mâo điện ôh. Nao truh hĕ kang êlan ƀuôn Kŏ Dhông anôk đang phê Prăng. Hruê anei khu Trung Cao. Tinăn yơh mâo điện yơh. Leh mâo điện mkra dơ̆ng mơ̆ng aguah truh kơ tlam. Truh kơ 7 mông mmăt hlăk arăng lu anăn. Leh yơh. Snăn kbiă ti êlan êdeh amâo mâo pui ôh. Ih ƀuh yơh. Êdeh amâo mâo pui ôh, êdeh dôk đồn phòng, Đêga drei lač êdeh yan. Êdeh arăng drăm yơh, êdeh pô. Drăm mnuih ti rmŏk. Ih ƀuh yơh. Bi mnuih anăn lĕ, êdeh dôk êkei công an tỉnh Đắk Lắk, êkei Ra Triều, êdeh Drim Thái anăn, Drim Cao anăn. Nŏ tuh brei wê rmŏk êdeh jih. Ih ƀuh yơh. Anak ñu joh jih dua ƀĕ ngăn. Bi prăk amâo lu ôh, prăk gơ̆ brei 100 prăk, 200 prăk, pioh blei êa pui, pioh blei msĕ si êsei huă nao krih phê mĭndah. Thŭn 2001. Ƀiădah leh, si ngă mhing, ênguôt snăk. Snăn jih jang klei anăn. Tơdah mâo hĕ prăk ƀiă, prăk ka ƀuh ôh arăng êmuh nư yơh. Prăk amâo djŏ hơăi ôh, hŏ đuh ti Nha Trang 74 Trần Quý Cáp ti anăn mă. Yuăn êmuh nư yơh, nư gơ̆ amâo mâo klei nư lu ôh. Nư msĕ si ñu pia čan êa pui ñu krih, čan phăn ñu êma năm kdô, gơ̆ dưm Yuăn bhang amâo kăn lu ôh, čiăng kơ đŭm dê gơ̆ leh dah pŏk phê. Ƀiădah leh, Yuăn êmuh nư leh. Anei êmuh, mâo brei mtŭ, mâo brei mtŭ. Tlâo hruê ka ƀuh ôh hră prăk Yuăn êmuh nư leh. Leh tlâo hruê dê ƀuh yơh. Leh tlâo hruê mă prăk Yuăn anei êmuh nư mơh. Kâo jih wôn leh, kâo jih wôn leh Yuăn leh. Snăn kâo ƀuh yơh kơ klei Yuăn klin ngă. Phŭn dô čih mtam hră êa hrah mơh. Gia đình này theo bọn phản động, FULRO ngoài rừng ñu lač. Čih êa hrah mơh tinăn. Pơ̆k hĕ dŏ mdhă khăng mơh, ti čuôr sang ti dlông. Dih nao iêp, dih nao iêp. Snăn jih jang klei anăn klei kâo bi knăl. Kâo nao dơ̆ng mơ̆ng sang kâo. Hlŏng kbiă nao pơ hma yơh dŏ kâo ƀuh. Kâo wĭt truh ti hma yơh dŏ kâo ƀuh. Kâo wĭt dơ̆ng mơ̆ng hma, kâo dlăng yơh dŏ kâo ƀuh. Thâo mơh, Aê Diê lač. Drei đăo đăm đing ôh, ƀiădah hlăm kâo mâo klei đing yơh, pap mñai. Kâo đăo jing klei awăt. Kâo ƀuh yơh. Si ñu blŭ sa boh đuč ñu blŭ djŏ kơ kâo mtam. Snăn kâo ƀuh. Dơ̆ng mơ̆ng anăn kâo mâo kinh nghiệm. Kâo ƀuh jih yơh. Găp dih pula. Si ngă Yuăn rông ba leh, si ngă Yuăn ngă. Tơdah ih amâo dlăng nik ôh, ih amâo đing ôh, ih amâo ksiêm ôh, Yuăn lač dễ đến nỗi thật không ngờ. Msĕ snăn. Ih lŏ dŏng Yuăn mtam. Djăp mnuih gơ̆ snăn yơh, ih lač, ƀiădah amâo mâo ôh. Bi sa eh kƀoh mtam yơh, Yuăn ñu ngă kơ Đêga drei. Amâo mâo pô ƀuh ôh. Msĕ snăn, msĕ si bi liêu lač anăn. Mnêč cách mạng đơi rŭm anăn. Ih duah amâo thâo ƀuh ôh. Ih mă kjuh ƀĕ mă kuôk ih klei duah kăn ƀuh leh mnêč cách mạng. Đu mơ̆ng ñu ngă dih. Ih ƀuh yơh, si ngă ih thâo. Năm 72, ký kết Hiệp định Paris, Geneva. Việt Nam hòa bình chiến tranh, plah wăt hŏng Amêrik, leh wăt miền Nam Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah si ngă gŏ tinăn. Năm 75 ñu blah, ñu dôk bom knŏng phak tuang leh. Ñu phớt lờ dŏ luật dŏ quốc tế, ih ƀuh yơh. Ñu blah, ih Thiệu thua, Thiệu suôt leh Mi wĭt leh. Snăn jih jang klei anăn. Anăn kâo mă dleh rê lan hruê anei si ngă. Mnêč Yuăn klin bi rai, Yuăn klin bi mdjiê ênguôt snăk. Snăn drei ƀuh kčao pưk kčao sang ya dŏ mâo. Ya dŏ ngă msĕ si ih dlăng bloh video. Ih dlăng ti video anei. Ênguôt snăk. Amâo mâo klei lŏ tŭ, amâo mâo klei lŏ tŭ ôh. Amâo thâo lŏ mjing kơ Yuăn klin ôh, ênguôt snăk kơ mnuih pula. Ênguôt snăk. Yuăn dôk bi răm, Yuăn dôk bi rai, Yuăn dôk mă lăn, mă ala, mă ama, mă djuh. Klei đăo drei amâo mâo klei êngiê. Lăn ala êa djuh drei jih Yuăn mă sang drei hruê anei Yuăn čŭk. Ih ƀuh yơh, msĕ si ti ƀuôn Tara, msĕ si ti Krông Năng anei. Ênguôt snăk. Ih dlăng video anei. Luh êa ală mta. Ur kăn ñu tŭ, gă kăn ñu hmư̆. Snăn drei ƀuh, ênguôt snăk. Snăn Đêga drei Yuăn dôk bi răm, Yuăn dôk bi rai, Yuăn dôk mă lăn ala djuh, Yuăn dôk bi mdjiê. Ih Đêga drei, mnuih msĕ si drei, mdrŏng Yuăn dôk bi mdjiê, mnuih ƀun ple Yuăn dôk mưč, mnuih tĭ rưč Yuăn dôk čuh čuč, dah krô Yuăn tuh êa, dah mda Yuăn tĭ năt, ênguôt snăk. Drei ƀuh êmuăn Ñuôl, djiê ung thư dạ dày. Mrâo anei hĭn, dŏ mùng 7 tháng 10 năm 2022 mdih, thim ƀuôn yă tlŏ hĕ, ih ƀuh yơh. Mưn taekwondo, mrâo wĭt sang war tlŏ hĕ. Leh anăn leh ƀuh, drei ƀuh mrâo anei hĭn han anei, ngày 18 dih gơ̆ ruă 20 gơ̆ djiê yơh, ung thư gan. Hlei pô Bliu Rul gơ̆ phó giám đốc bệnh viện đa khoa tỉnh Đắk Lắk. Snăn dôk Yuăn dôk bi răm bi rai ênguôt snăk. Snăn sang pưk drei hruê anei drei ƀuh si ngă. Jih leh lăn knŏng sang. Ñu mă êdeh ñu nao kčao, ñu amâo mâo huĭ, ñu amâo mâo uêñ ôh. Ƀiădah dŏ anei arăng hŏ. Mông kơ Yuăn klin anei, kâo dlăng tui si kâo ksiêm, tui si kâo thâo ñu dơ̆ng jih leh. Snăn găp djuê pula. Amâo mâo dôk vĩnh viễn msĕ snăn ôh. Ih dlăng, ñu dôk jih leh. Yua ya ngă klei ñu bi rai. Klei ñu bi rai, klei ñu msĕ si kăm ghă drei đăo Aê Diê, ti krah ƀuôn Kŏ Mnêo, hruê kjuh anăn. Anei hruê tal dua. Si ngă hruê kjuh, hruê sa, hruê dua. Anei hruê sa. Snăn drei ƀuh, ñu kăm ghă. Video diih ƀuh leh, kâo mđĭ. Leh anăn lu ƀuôn mkăn. Ăt snăn mơh, ƀiădah amâo dưi thâo ƀuh. Snăn ênguôt snăk. Snăn Yuăn klin hruê anei. Êbeh kơ êtuh pŏk bản báo cáo gửi cho đặc phái viên Liên Hiệp Quốc đệ trình Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc dŏ klei Yuăn ngă. Snăn Yuăn ñu trŭn ênoh ñu sổ đen tal dua leh. Tơdah lŏ ƀrư̆, ƀrư̆, ƀrư̆ snei ñu nao luật Magnitsky. Ñu srăng cấm vận hoàn toàn. Leh anăn arăng srăng yua klei lơr kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam kơ mnuih pula. Msĕ snăn. Kâo dám lač snăn yơh. Kyua ya ngă jih leh klei êđăp ênang. Brei klei êngiê, klei đăo amâo mâo. Brei mjưh mdei klei mhiă lăn ala djuh amâo ngă ôh. Knhal tuč Hoa Kỳ ñu lač ñu chỉ trích. Thiếu chính xác, thiếu minh bạch, thiếu nhất quán, ñu lač kơ Antony Blinken, ƀiădah drei ƀuh yơh msĕ mbruê. Si ngă, ti xã Nghi Nguyệt, ƀuôn Krông, ƀuôn Kŏ Mnêo, xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Thuột drei ƀuh. Thiếu minh bạch hĕ anăn, dôk kah sang kơ anăn, djă gĕč, nao čăm nao biêng gơ̆. Ih ƀuh yơh. Mâo tuôm ôh ñu lač. Amâo mâo ngă dah amâo mâo video diñu. Msĕ si ñu mă lăn ti Krông Năng anei. Ti ƀuôn Tara anei, si ngă kčao hĕ. Hŏng êdeh kčao. Si ñu jing snăn. Video mâo leh. Snăn dŏ anăn, klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Kơ sa hruê êdei. Kơ sa hruê êdei. Ñu srăng tuh êlâo êdei. Jih leh klei êđăp klei ênang. Ñu kăn lŏ gưt rei klei hlơr mra truh kơ ñu yơh. Klei hlơr yơh. Klei Aê Diê blŭ mâo leh. Jih leh. Jih jang klei anăn. Msĕ snăn. Ñu srăng nao yơh. Magnitsky hĕ. Amâodah klei hlơr hĕ. Snăn drei kăp dlăng mnuih pul. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mđăk News êdei. Lŏ sa blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Dega tuôm êra leh kơ lăn čar. Wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn